Malawi Today. The DC lero pa 31 May 2025 ndikufuna ndichenjeze iwe makamaka iwe osusuka iwe amene sumaona kuti icho nchoyipa umangoona ngati china chilichonse nchabwino. Ndikuchenjezeni inu amene mukumayitanidwa ku State House ndikumaka adya limodzi ndi president ndikumalandira ndalama ndikumakugwadirani ndikumakupemphani chifukwa tunkhani yayikulu ati anthu akapita kumeneko akumakagwadiridwa ndi president kumapempha kuna kuti chonde ino mafumu ndi amene mmakhala ndi anthu pamene mwadya mipunga iyi mwalandira ndalama izi mupite kumuziko mukauze anthu kunena kuti ine ndine wabwino ngakhale ena akundinena kuti ndine wokuba koma chonde auzeni anthu andivotere ndipo Julai yemweyi mafumu nonse mulandira ndalama zochuluka tikwenjezerani ndalama komanso ma arrears akakhala maziphunzitsi ndiye ndi anthu ofoka ndi kale akuyiwalira kunena kuti akhala zaka zambiri asanachitidwe promoted. Lero promotion yongopangidwa ngati anthu ali mu stadium kungwauza kuti takuchitani promote nonse promotion imene mukuyenera muidabwe. Inu amaziphunzitsi ndi amene ziko limuti muligulise masale anu ndi ochepa mukamapanga zanuzo ndikumadya inu matiye kumeneko mukamalandira ma 80,000 inu matiye mafumu ang'ono ma 50,000 inu maziphunzitsi ma 50,000 kumakagona mahotelo ena akuchita kumabweresa ndi zibwenzi mabanja awiri rumu ina uko nkazi rumu ina uko zakudya za kumahotelo akumangochi zitakusambwisani muziwe kuti ameneyo ndi nyenga and in fact zimene zikupangikazi ndi chinyengo chachimachoda kuti corruption. Akatondika 67 billion kanapita ku State House kaja ndikamene anthu akusavukira. Musatengeke nazo zimene zi Amalawi ndife anthu omvesa chisoni kwambiri anthu osusuka tikangomva kuti ati president akuitana basitu kunyamuka nditu kukasamba madzi ozizira mmafiriko loko ndalama yache yokalandira kumeneko 50,000 ndizomvesa chisoni. Anthu akumangochi kuzomba kuchilazulu kwa mayaka kwa jali kubaraka muli ulongwemu kususuka kuchiponde uku ku Monkey Bay ziko la pansi ziko la Malawi ziko limene ndilopempha kuma asogolera aja kuzitenga ngati ndi olemera kwambiri. Ndalama zimene zimukuononga inuzi 40 million pa siku 25 million pa siku zimene zoti zongolandira nanga za mahotelo nanga za magalimoto pakana ndithu a polisi afika popereka matata awo ame matata awo kumakanyamula anthu mafumu kumapita nawo kwa president. Koma akulu ziko ili ndiyo tembereredwa kuopsa kuyang'ana mavuto amene ali muzipatala mavuto muli mavuto muzipatala mu even olojo zomwezi za x-rays muzipatala zina mulibe mankhwala mulibe. Kuyang'ana misewu munati muone misewu ya mizi even olokutyolo kumukamapita kumasamba njati kuli chigumukire china chake choopsa kwambiri chimene chocho ngati sichikonzedwa msanga muzamva kuti kutyolo kumasamba njati sewa masamba njati tikamapita kwawo kwa adalisoka bambe uko kuli chigumukire paja kumene kuja azungu anatenga kwabwino ndi kwasiya anthu okudawo kupompho kwina kwache kumene amazira kuna ndoloni nthochi zawo zina atazija kumeneko muzamva kuti kumeneko kwa anthu afa ochuluka. Tikamakupasa ni mawarning wa siti mangonena nthawi zina Mulungu amakhala atationesa zinthu mmene ninakuuzira nikunena kuti komatu pa nyanja ya Malawi iyi siku lina pazachitika zoopsa anthu azafa. Boma ili latang'anidwa ndi kuba malama kuti agule mwina sitima zabwino kukonza misewu even azimayi oyembekezera kumene kutcholo akuzunzika kwambiri. Pachipatala cha tcholo ndiye kuli mavuto azaoneni muzipatala zosiyana
even olo kukwizi kumene kulibeko ndithu zipangizo zokwanira lero ndalama ndizi mungofupa kwa anthu ndipo ati anthu azikuchemererani ati anthu azikuonani ngati ndinu munthu wabwino koma funso likhale lonena kuti kodi zaka zonsezi ino Amalawi ndalama mmalandira kwa ndani bwanji samakupasani ndalama nthawi yonseyi awatu ni mafunsotu okuti muzizifunsa ino Amalawi makamaka ino osusuka muzizifunsa kuti kodi munthu amene ndi munthu wa mtundu wanji komanso mbuyo mwaonapo ma president iniyo mkukumbukira nthawi ya Bakiri Muluzi munamuonapo Bakiri Muluzi akumaitana anthu ku State House kuti azikalandira ndalama munamba mamuonapo Bingu akuitana anthu ku State House munamba mamuonapo Joyce Banda akuitana anthu mu ulamuliro wache kuti teni muzikalandira ndalama muzikagona mmahotelo mungoziwiratu kunena kuti amene ichiseko chamupana boma ilili kutero kwa anthu amene wasakufuna kutuluka andi akupanga maplani wonse okwanira kupanga even gulu la zigawenga kuti lizichita ataki anthu amene ndi a opposition aziyapha andi ino a opposition ngati simugwirizana ndikufuna ndikuuzeni detili mulisunge nonse muzaphedwa nonse even ndife tomwe ma activist so kairo tili ndi a opposition amene masana amakhala achipani chawocho usiku amakhala MCP ati anapangana kunena kuti nthawi yazisankho izakakwana azawa panga zothekera kuti dera lawolo kandi yakumulanje kandi yatholo kandi yazomba kandi amachinga amene wazawinise kutero kuma MP ambiri wa musaone sali kuzipani zawo amakhala kuzipani zawo masana lero mwatanganidwa ndipo kulizipani ziwiri zosusuka kwambiri zimene sizi kusatira democracy chipani cha MCP komanso chipani cha DPP kutero kuje ni kudowangala uku angosankha mbale wache wa president makandidates wose kuasiya kungala kudowa uku komanso inu wa DPP mwatanganidwa atu ni ma primaries paka na lero simunamalize kulima disputes ambiri chifukwa zijatinka kuuza nizijakuti anthu akukondera anthu ena kulandira ndalama koma ine ndikamanena pajamama ntenga ndine wa misala lero kulizi ku DPP kuja mwina gangata imwe iti akamapangisa misonkhanotu koma iniyo ngati president a Professor Arthur Peter Mutharika ngati president kulizi nthawi inoyo mwasala nimezi yochepa abale yanga mwasala nimezi khandani itatu yeni bose si itatu malambo kuti nthawi zino mukanasiriza ma primaries ma disputes wose amene alipo muakonze muambe kupangisa misonkhano komanso nonse mukhale pansi limodzi ayutm nkati kukula mitima zona aliyese akhale president komatu ndiye muzaphesa Amalawi chifukwa awa ndiye aliredetu style imene akubweresa iyi ndija imachedwa ya Rwanda ya Zimbabwe kuzakhala kunyenya anthu azachita kubwerera pa nyumba kunena kuti iwe paja ukati bwanji si iwe winiko iwewe kumenyana nane koma nangasine nane ndine opsyato pajatu koma ndikungokunenererani inu olo ine hata ndipha no problem koma ndikunenerera inu abale anga azipani zosusa mauwa wandikulankhula deire mwana osalira amafera kunsana mwafasa kwambiri a opposition anzanu wakukuta katani tabwerani pamozi muombole ziko ili limene anthu akumapita kumakakang'anirana sugar minister agwire ntchito bwanji anene bwanji minister ayo mumbayo anene bwanji koma anthu akusunga be sugar anthu akupanga beza chinyengo muziko lomvesa chisoni nkhani yathu ya lero yaikulu kwambiri ikupita kwa minister Khumbize Chiponda wakukasungu utenga undu wanu ndikufuna amayi mukhale ndi surprise visit mupite kubwaira hospital mukaone mene anthu akuzunzikira kumeneko makamaka azimayi oyembekezera akachoka kuleba wodi ndikuchoka kumeneko kwatabereka mwana kupita ku nyumba yodikirira mwana akabadwa kumeneko kwa azimayi akupangidwa ku nkhanza kopsya
ndipo tu nkhaza zimene zili kumene koko inu azimayi wangu pitira kukunena kuti nangasiti kuyenera kuberekera kuchipatala koma azimayi oyembekezera akuzunzika koopsa achiponda inu tapitani mukaone kubwaira hospital kulibeko toilet yo ziliko matoilet koma amawaseka kuwaseka matoilet yo ati asamafuna zinthu za uve ndi amauza azimayi kuti azituluka panja ulendo wa utali kumapitaso panja koma matoilet akuchipatala apanjawo onyasa ngati yawo amauza azimayi kuti mwazikhala awu khondo nanga kumene amapita kumwana akapita kumene kusamutengerako matenda kulankhula nawo makirina wamangulankhula za mwano olo kuti muimbire foni ku ombuzimani aje ndiye manyaka eni amangokalipa kubwaira hospital kuli uve koopsa inde uve uli muzipatala zambiri kodi tumalayi munotu zinthu zimangokambidwa pa wireless tizikhala ndi ukhondo chani kumapitapita ndi pa ground po mukaone abale anga bwerani kubwaira hospital ya minister mukaone uve uli kumeneko komanso nkhanza azimayi amabereka mosiyana ena amaberekera operation ena amabereka koma ali ndi mavuto osiyana amayenera kuti aziyenda pafupi ndi kuthandizidwa kuchipatala konko mu toilet konko koma auza kuti ayi ma toilet amene anatiuza mabwana kuti tiziyaseka ndiso ono ndi chipatala chomwe machisegulira chani amalawi tiye tizikondana tizikhala ndi umunthu izi sizikuchitika pabwaira pokha iya muzipatala zambiri azimayi amapangiridwa nkhanza ena amuna akamabereka kumanena kuti kumene ukagona ndi mamuna akoyo unaliko ndine pano tazingobereka kumeneko usaninyase soya mwinaso mwana uja ndikupitirira ku Malawi kumeneko koma mukaziyang'ana zonsezi ndi nkhanza mkwiyo ochokera ndi ulamuliro umene ukuyendera ndi chifukwa choti manena nthawi ndi nthawi kunena kuti ulamuliro si ulamuliro ochokera kwa Mulungu ulamuliro ndi ochokera kwa Satana ulamuliro ulibe grace olo muzaone ku polisi kumene ma promotion yakungopanga na okhaokha andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti ana amene angobwera kumene ndi amene akuchitidwa promoted munthu mwina wagwira 27 years ku polisi koma ukangomveka kuti iwe ndi wamulanje Thyolo Mangochi kapena ndiye wampoto sungapasidwe promotion olo ku prison kumene sungapasidwe promotion olo ku army kumene sungapasidwe promotion akumaperekedwa akumachitidwa promote ndi ana ang'ono amene akufuna kuteteza zawo koma mukamaliteteza zikoli mukamapanga zokuti muzabere zisankho muzaganizira sogoloso la ana anu chifukwa ine muzaona ngati mukupanga chipongwe anthu akumpoto kupanga chipongwe anthu aku southern region mukuzipanga chipongwe nokha pamene tikupita kovota abale anga muganizire nonse muganizire kuni sogolo la ziko lino ndiliti munthu uyuyu tikampasaso 5 years ina lizakhala ziko kapena lizakhala jahena anthu antundu wanji awawa anthu awawa ndi anthu ovuta kwambiri anthu osakonda ziko lawo vuto lako no ku Malawi kutero kwena amangochemerera mu chimbulimbuli kunena kuti amene uja ndi wa ku Central Region president uja ndiye ineso ndi wako ndikamvotere tapita ni ku Central Region mukaone mmene anthu akuvutikira mmene anthu mmene akulirira ku Central Region mavuto osiyana ndiye ndikufuna ndikupempheni kunena kuti pamene mukupita ku chisankho samalani komanso ene wa opposition kuteko indi nyimbo yanga ya deile muzalira mwafasa kwambiri anzanu akukutakatani even zimene zonyamula anthu kumapita nazo ku State House zinayamba pang'ono tukulilongwetu ndizi zakhamukira somano ku Mangochi zikachoka kumene kumwina zipita ku Blantyre ndiye ku Southern Region ndiye kuli manyaka anthu osusuka anthu olira anthu kale ife tinkadalira ndirandi tikadalira bangwe kuti kumene koko sikwa masewera koma ayi anthu akangomva nkhani ya ndalama asusuka muzaphesa nazo ana anthu akuzunzika kwambiri muno Malawi muzazunzisa nazo ana izi ndipo pakufunikira mapemphero ochuluka kwambiri anthu muziyasa makandulo deile ndikumapemphera kuchokera pa 10 Juni pano yasani makandulo mochuluka abale mwambo umene ukangotha wa BN kujeni kusipeku tiye ni makandulo asazime
Mulungu aliyang'anire ziko lichifuka mavuto wa 5 years ina anthu azafa zuwa likuyaka. Born Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.